Hola, hola, bienvenidos a nuestro canal, El Profe Charles. Hoy vamos a aprender los sonidos de las letras del abecedario. No cómo se llaman, sino cómo suenan. ¿Listos? Empezamos. La letra A suena A. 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 Como en abeja. La letra B suena B. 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 Como en barco. La letra C suena K. Como en casa. Y también suena S, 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 como en cebolla. La letra D suena como en dado. La letra E suena E, como en elefante. La letra F suena como en foca. La letra G suena como en gato. Y también suena como J, como en gelatina. La letra H es silenciosa, es muda, ella no suena. Y la podemos encontrar como en helado. La letra I suena I, como en iglú. La letra J suena como en jugo. La letra K suena como en koala. La letra L suena L, como en luna. La letra M suena como cuando algo está rico. Manzana. La letra N suena como en nube. La letra ñ suena ñi, como en niño. La letra O suena O, como en oso. La letra P suena como en pelota. La letra Q suena como en queso. La letra R puede sonar suave y puede sonar fuerte. La suave como en cara. O fuerte como en perro o ratón. La letra S suena S, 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 y es como una serpiente. Serpiente. La letra T suena T, T, T,
como en taza. La letra U suena U, como en uva. La letra V suena igual que la letra B, como en vaca. La letra W suena como en waffle. La letra X suena como la K y la S, como en extra. La letra Y o Y suena y, como en yo. Y la letra Z suena s, como en zapato. Muy bien, ya aprendimos los sonidos del abecedario. Si te gustó el video, dale like, suscríbete y comparte. No olvides repasar los sonidos de las letras. Hasta la próxima.